लाइभ दंना हेलौ नोंग लामसोगो थासिंग आं तामफ्लानि खायनो आङै थाखाद' कमेन्ट अफ उङै थाखागोन tabung नाय mano mong kaisa chikon sa sini kani nam sani no 10 kriya bai khobjak belebari kaini hingjago bo nok hingke do hingkai mongfuk onek kha tonthotok gari no asugoi tongthok chungbo ang fungo maisa mani akarang chuma tongkha hingke tabok nong nangkhaking saka yang o kaisa lungga tongo do pura ekdom abono hino angraji tongphunai farjago ta hingka tamo hinani iko dongor tv o kaisa dongor tv news entertainment no kaisa song onkorjak kwdai da dongor tv team hinai o jaga o kaisa shoot khaijak iko dasakang melody cap oroni dasakang boro hai shoot khaijak do hingkai actually ang oro thangui nongno phunugui mano haifano tabuk kisa wati wajak bo phela falangui tongkha ang thangui mani nai tongdi aboni bisingo bo mo gari ngota mo gari ngo bo iko marfa production hinui kaisa tongo short film khaiyota o jaga o yamrok sa hinui kaisa short film achaika o gari o borok asukai quality naitokha asukai boni view rok naitokha awoi bo asuk sabai ama haita tini tibrasani tongthai tei huk chathai bwsuksi tongthok bwsuksa naitodok khe deba hingkai hingke aboni bisingo yang logo bo tei tongthok jaga naidi ni jara 50 টাকা দাও কবা 50 টাকা তো ngai naito iko yango yaka singkamani mo bus gari bwsai kuchuk wngkana 10 photo khaijak abo 7.5 photo gana masa kuchuk khai tangka bwrui manui se kuchuk saka nahar naihaka mwrui do ngai yango bo kaisa ha kwchak nuphuya no yango hingkai abo hingkai tabuk chini yango no oro bo bui huk khailaiyo mane haiban taklai khailaia do bujikha borok se masa bang kwrui kha totam khainakha naidi takhok tai bukhuk chong tei ani youtube ni family rok no ang lamsugo jang kha khlaio norok twrwk twrwk live o phaiana hinui hingkai aboni nai tongdi waiting for guest bujikha hingkai ani face rok wngna reveal khaia norok gana ang kwbangma ani dol rok youtuber rok tongbai do hingkai amoi baksa channel khulongnai rok karon borok ani sakhi onek kuchugo kabui thangnaikha ang video ang tubui simalia tubuna muchungo ani somoi si kwrui kha mane kokthai koktoma swinani asuk jora kwrui kha no hai tang hingke norok bo sawui mano chwla bwsang kha kai nokni samung rok update rok khlaiui nango hingke abo tei engka tamo khainani norok swngna muchungai swngmano nongno comment ni box open khaijak.
Haini bagai ang bathrai simanya hingke naising tongo norok tini keba chini kumal state bagai bo sanlaio na sanlaio chong norok sai country aro tana mati actually sorry rok bo saksa the kongrai rok tongo thangui manliya norok no lamsogo norok torok torok paito hinui ang kha khlaio ani je youtube family hai bani subscriber rok norok tongkha ba ang norok kothai singui rogo hai singna muchungui tongkha ang norok singui mano ang nog ni bagui naisingui tongo tabo koito baisa kha 11টা 3 ang 11টা 11:30 jora ang live bo tongnai to 11:30 o live bo fainai 11:30 jora live tongnai to norok faikhe ba norok khnaboi tongnai hai ka norok nuknai mane mo live pai norok naina muchung sobo nai mano haikhe hingke kha khlaio jotono kaham no tongbai khana hinui hingkai ang to asuk sal kutuk mangui thangka ang video rok dawui mangniya norok gana nakardi kendo kaisa kaisa ni subscriber rok ani kheno down khlai thangka norok no support khlai tongo khlaiyo wngya haikhe ani video nongoro jefuru live hinui video faida phano notification sogui liya hingke ang kha khlaio tabuk regular khlaina uansugo hai phano bwskang rogo bahai rok wngna ang chaitoknai hingke norok ikon sa belbari kami o buji kha jaga mereka tolong yang segantar satu Kuskuroi hingke norok je singna muchungui tongnai rok comment khlai di nong nang comment khlainani bo jora riwo norok singui mano nari do mo jaga o kaisa kami tongo norok o kami o tamo hinui singui nai mano ani busuk chini tibra saroni tongkhai jaga khub hinui kaisa agee city ni simi no ching mobile se banchiui phaio no tinani monai khoroksa no invite dikha bongkhogo mwkhai rok khaichung rok kisa chalainani nong chini pugo phati bana sa bujikha hingke bo phaimani bo samani baksa ang bo tini no jora mangkha ba hinui ang thanglai khaye no himoi tongkha ta hingkai himo borok no mano kwcharo hingke ba bongni pugo tamo bana onek kwchar balokha chini hugo hati khaichung chalainani haike ba bokhorok salainani hingke haifano chwng chai paikha haifano chama no nongno chwng phunugui manliya ang phaimani prai wngkha na fungo phaio mwtui 7:30 rogo phaio 7:30 rok phaikhai nog jangharmani borok sobai gana 1 hour rok nangkha na emne 1 hour khe laikhina kongrai ni bo ekdam kosto abo maising bo hapaina naikha ba kongrai onekta wngkha wngkha khe da hingkai
kaisa tongo do o jaga bini gonta bwswk borok tongho to happy ungbo bai haisi. Mo huk wngkha ko jugal soni hok buji kha tamoni sana tongo no iko 10 gori hanai norok kwtui khwnaka nakaiba baksa khwnawui mankha na baksa khwnaya phanangui mankha na 10 goriya no kaisa boni kami hinkhe belbari hinjago hinkhe bong o jaga o belbari hingke asuk kwbangma borok sini naikrwi amchaini bo khoroksa khoroknwi siniui mano hinkhe abono ta norok saimanya khe bai ko sawui rwikha enga norok oro faino muchungui tongkha hwnkhe ano comment khlai di dugui swnam no sawui rwmano bui kwbangma borok oro haiui picnic safaio tongthok khe dol rok bai phailai o emni khai o chini borok rok ni bisingo huk ni nobar chini nobar kwchang manmani asuk khe bwkha o khakchangma mano hedoba hinkhe nwng nai naidi jephru nini nogo current tongo afro fan niui naidi fan ni nobar bai actually nini mo hai gairing no tongo nini nobar phaimani nini bwkha bwswk khe interest man hayakhai ba bwswk khe tongthok asukkai tabuk tamhinani abo ang chini se sana rwngri asukgui tongthok hinui mano haidaba hinkhe aboni bagui no ang tini oro phai sok paikha ang khe tini o je uansuk tongmani oro se dibormaicai thana himtongso ang nogo se thana muchungnai hachiko khe hinkhe abono bai bo borok phainai kwrwi channel bo ongko ongui thangkha tofano je phainai nugui tongtho hayakha ba ulo phunang laitho kha khlaio ani mo channel o ang norok wngui mankha na kwbangma sal wngui thangkha ang video rok review khlai manliya salbrum riui manliya hinkhe ba wngui phano mankha na tola o klai thangkha ba bui jara jara subscriber tongnai rok bo somoi kwrwui nangkha ba nainani hinkhe tophano je jara jara tabuk naitongnai hayakhai ba je ulo phano nainai rok no bo ang kha khlaio koi o norok phaiui naidi mongkha eiang o agarashi chong hingjago do bwswk khe tongthok tok agi jombon dungrota belai bo sorkari laki rok mano markhe aiphano o logi rok o chini dol hwnna rok kwrwui kha tabuk kha baksa ba bwrui na baikha baksa ba kaijak baikha baksa ba nukhung khabaikha wngkha bai tabuk khai chwng haino tongjakha ta twi tamkhainakhai haidaba jora bo paikha joto nini salsa khum achai phaikha ba salsa joto nini kaisa family wngkha nukhung kha o haidaba wngkha aboni bagui norok bo salsa jara jara subscriber tongnai rok jara jara ani family tongnai rok borok bo salsa nukhung kha mano after o borok bo. Facebook kok salainai amo khe kongreng wngkha tama hingkhe diboni mairok chabaikha diboni mai sanai ngkhhe sumbo wngyakhai tophano ang swngui naikha ta swngयै bo mane swngna muchung hayakhai ba baksa chanai tongo do jate no haini bagui sangsang swngyo kostom se tongo hingkhai jara naitongnai comment khlai di ang nini comment kok swngkha bo nongno sanani
थाइसुम आंबो साबै दं नांगौ आं सानाय दङ एगार'था तेरंखा आं साराय एगार'ता होनो मोनथारबाय नोंनाव देरसिन आं सानाय बुजिखा Hello guys, cái nhà đọc thấy mang khả là chỉ ra còn nữa. Rồi cái xin nàng có đó. Ô mà, nó có xin final lên. Sao phân đó? Bộ tao này là phải con phải ra hành chỉ là con. Con này là cái costa. Cái gì hả? Hả? Ok. À, anh sẽ cái gì mà? Nó phân này thì sẽ cho rằng cái. Có được này con chụp. Có gan thì ra đang là sắc này đúng không đó? Tao này. Anh cái gì hả? Aji nih kan, অনেকটা খানা তো। Nó recept này nó đây, nó gan làm sao sát phải chẳng rồi. Là các bạn, nó là gan, bác sa YouTube đó có gan cái gì bác gì cả. Bác sa gan đó có, bác sa YouTube đó có gan cái gì cả. Bác sa YouTube đó có. Cái, apa nih bagainya? Nong mau gan tabuk kena di naik bác gì cả. Mau gan làm tak kena di naik. Nó là kena itu nih bác gì cả. Mau gan search kayak temen tuh, nong kena di kana. Nong agini, jara agini gan bukan dan semua tali mana makan nong senang aja oh mukan no angasih ke nang jago kamu tam nani je mau leris no singai bo ene mosangai no sika karon tang hengka no oni ta got hobe dekada leda once Nên nó đồng nó mua cái nặng khăn này nó đọc khăn này trong đi cái số này cái gì hả যারা আমার গান সাবো খানাকা কমেন্ট খালাই কে সাদে আগে বর্জর আমার গান অনেক খানাতো তো না গো খানাতো মো গান সইনাই খা সিনি সার দায়াল দেব্রমা গোসান নাই খা সুবাস দেব্রমা বুঝি খা Boyar kesang baik baksa gedala Boyar kesang baik baksa
Kita muốn làm một phút khom bede baro no when sugar kamu sini babi terkuda Cái đấy cũng hợp quá. Boyar ke sampai baca gedale Boyar ke sampai baca gedale Bumi bahai bolaya Kamu sudah ngobong berkini Apa ngobong cakap Bukan sudah mempunyai kapan berdosa Sebab kamu kamu sini bagi tempurung terhadap kami kebina Alena Dia jaga wa bini bukai use bini botano bore ni mari basare sika buti kha ga ina ro kono lo lo sieri raya Melihat sopan lah. Iya. Backnya nang. Backnya nang. Backnya. Enggak. Dari back. Lovely mood. Guys, ini live rumah tuh. Nong nang bus kena, ani live bentak sinai, guys. Jatuh na hambai meriwo, jatuh na ni kau ni kubai, hamsak nanya kalau. Agak. Itu di sini. Halo. Ini nih, sare.